Je Zumro, slušaj sad. Napravio sam rap pjesmu. Au, evo Belaja opet. Sjeo ja sinoć, laptop, slušalice. Reko sad će Balkan da gori. Ma ti kad sjedneš, jedino stolica strada. Napravio beat, boom bap, malo harmonika. I napišem: Ja sam Bog! ma znam bolan, svake noći to meni pričaš u krevetu. Ali ovaj put ozbiljno, flow, rima, sve na mjestu. Rima? Ti rimuješ kafa sa kafa. Objavim ja pjesmu, čekam komentare. I šta kažu ljudi? Kažu: Metko, vrati se harmoniti. Eto vidiš, ja ti fino govorim, nije rap za tebe. Pa šta je za mene? Ti si za sjedit i slušat mene. E vala, nek harmonika svira. To ti je jedini hit. Oj, oj, oj. Metko reper, Zumra producent, Ludnica iz Graza, bošnjostudiograz.com, satira i komedija Ludnica.